Molweni baphulaphuli bomfuleni radio. Ndingu-DJ SMS phaa emfuleni radio. Amatikiti esiwathengisayo ngawe iKapa Music Festival ngomhla we-30 kaNovemba ngeCawe. Umnyhadala uzawuqala ngentsimbi ye-10 kusasa. Iingcango ziyavulwa ngentsimbi ye-8. Khawuleza uzifumanele itikiti lakho eShoprite Computicket, ayafumaneka nge-200. Ufumane i-VIP yakho nge-400. I-VVIP yakho uyayifumana nge-1000 rand. Usenyhwebeni ke yokuhlala nabasasazi kunye neemvumi ezizabe zikhona zibolekisana ngeqonga. Khawuleza uzifumanele itikiti lakho. iKapa Music Festival. Amatikiti esiwathengisayo iKapa Music Festival. Khawuleza uyozifumanela wona kwaShoprite ngoku. Enkosi kakhulu.